مجرد مناورة وتهديد، وطبعا إلى أي Шеман телевизионо оршотан буса гайтина хӀара видео. Эрдоган Реджепан пурбанца тӀеман тасадаларш долийна туркойн эскарша. هذه الصور لهذا العدوان. Хьасака провинцерчу курдойн оппозицин Шеман демократин ницкъашна дуьхьал болийна бу тӀом. Операци йоле де дуьсуш арабийла буьйлабелира регионера Американ эскарш. Курдистан 24 телеканало гайтира яьсса лаьтта Американ Тель-Аркам база. Президент Трампан критикашна гарехь, оцу хьовло куьйгаш доста курдой къар бан хьаьгна йолчу Туркойчоьнан. Ткъа ша Трампа дӀахьедина, нагахь санна Американ эскархошна зе хилахь, ша йохор ю туркойн экономика аьлла. Ислам пачхьалкх олучу тобанашна Американ эскаршца цхьаьна дуьхьал лаьттинчу курдойн Шеман демократин ницкъаша Трамп шайна тешна бехк бина аьлла даржийна. Хонкаран векалша дийцарехь, террористаш хӀаллакбан Ӏалашо ю Туркойчоьно йолийна операцин. Туркойчуьра шемахой мухӀажирш дӀатарбан цӀанъян езаш ю Шема Туркойчоьнан дозанара аса, аьлла Эрдогана.